Hello, nyob zoo na, ntawm no peb coj nej mus saib peb tsob taub ntoos na. Nej ntsia peb cov taub ntoos na, nws ib tsob me me xwb mas nws txi ntau tshaj plaws li cov phooj ywg. Nej ntsia no na, loj tiag tiag li na, zoo nkauj thiab. Peb cov txiv uas zoo nkauj tshaj plaws. Nej xyov lub ntawd yuav siav lawm nej cov phooj ywg. Lub uas daj daj hauv qab ntawd yuav siav yuav siav lawm na. Peb tsob txiv no txi ntau tiag tiag li. Tsob no puag saum no, tsob nram no, sab nram no kav lawm ib pab, ib pawg rau saum thiab na. Loj tshaj li. Nej leej twg xav noj taub ntoos ces kav tsij tuaj, tsam nws tas lawm nej tsis tau noj na. Phooj ywg nej puas paub tias kuv cog li cas nws thiaj txi tau txiv loj li no, nej puas xav paub? Nej xav paub no ces nej sau ntawv rau hauv qab no, kuv mam li qhia nej cog, nej thiaj cog tau cov txiv loj loj siab siab zoo nkauj li no. Thiaj tsis muaj kab noj, tsis muaj kab tos, tsis muaj kab txoom nyob hauv. Thiaj li zoo nkauj li kuv cov no na, nej ntsia kuv cov no zoo nkauj tshaj plaws. Nej ntsia puas qiv ne, nej ntsia qiv qiv xwb na. Nyob cov av nyob kiag ntawd na, tsob ntoo tseem me me mus rau saud xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws na, tsis zoo li luag tej li os. Zoo nkauj heev li cov no yog ib tsob txiv uas zoo nkauj tshaj plaws, nej tsis pom txi tuab tshaj plaws na. Ob lub no loj loj, lub no yuav siav yuav siav na. No yuav siav yuav siav tiag tiag li na, lub daj daj ntawd na. Lub no yuav siav li lawm na nej phooj ywg. Lub no yuav siav lawm na, kuv muab nej ntsia tiag tiag na, yuav siav tiag tiag li na. Wow. Puag saum no tseem muaj thiab na, nej ntsia tseem txi txiv ib co me me puag saum no thiab na. Me me nyob puag saum hauv ntsis no thiab na. Ces los rau tsob hauv qab no, txi ntau tshaj plaws na. Txi ntau tiag tiag li ntawm no ces yog ntawm peb lub xub vag, peb muab thaiv ces nws tsis tau ntawm ti ti ntawm lub ntawd lawm. Ces nyob ntawm no thaij rau nej saib xwb tab sis mas nws yeej zoo nkauj tshaj plaws. Nws ib tsob txiv du lug xwb na, nej ntsia qiv qiv tau, qiv qiv tau cov av nyob kiag xwb na. Av nyob kiag no xwb tab sis mas nws txi mus puag saum no li na, nej ntsia puas zoo nkauj thiab na, ntau tshaj plaws. Nej puas nqhis thiab os no na. Loj heev li na cov phooj ywg na. Txi tau cov txiv zoo tshaj. Tsis muaj ib lub uas yuav mag kab tom los yog tsis muaj ib lub yuav mag kab txoom li na. Zoo tiag tiag li na cov phooj ywg. Ua, tsob no yog siav mas ntshe kuv yuav ib leeg noj thiab na. Tsob no thiab tsob no thiab. Yuav tsis muaj ib lub yuav txoom los yuav li cas li na cov phooj ywg. Ces nyob zoo, kuv thaij li no rau nej saib xwb na.